election, bawal nga kampanya dagiti empleyado ti government employees ken kitaan tayo latta nga syempre i-advocate mi ti honest, orderly, and peaceful elections. Ken sapay kumata ti rumwarto datoy nga election ket i-promote bilat nga branding personality na matino, mahusay at maaasahan ng mga government officials and employees. And kadagiti government employees sumurtay latta ti policies ken ibaga ti COMELEC regarding election.